kedam abang ke la. Ladak jun kaprek prek nat kono mati ni. Amat lapu pen lapu jun, amat lapu sok det. Ne nang kumlang pon pen. Aphrang, Karbi pusi kachepathe, Karbi pusi kachinghon, Karbi pusi itum kachehok pusi ne longle ne phelang ne hem ne rit pusi Karbi arpu si ke-en apot, epi aphan mate epei aphansi kachepathe, epei aphansi kachelana, epei aphan kacheraikomji apot doksi, ilitum non abang ke puthot khei kachinghon lapen khei alunjir abangsi lun pon-ikpo. Lasi la khei alunjir kerot esek, khei alunjir abang kerot esek lapen khei alunjir kelun ahut abang ke, labangso Karbi Anthem song kelun mate kerot ahut abang ke, anuttin a-Karbi atum ta ining klarsap pen, ining thir-et pen, arjap pen, labangso alunjir aphan man kachipi, Karbi man kachipi angthek abang nangchepaklai pachuni dun-iklo. Adung rai kedo-an atum ta, anuttin. Non tame ilitum atumi pen pini dak Jirikindeng along tame nini apharman. Jasemet PGR, VGR, PGR, VGR pen anparta Karbi Anglong along labangso longle alam ke. Karbi atum alongle phelang nangkethi, Karbi atum aman pen nangkapave, lapen Karbi atum aphan nangketheng nangkechok pen chenglok longle nangkethi pakereng. Karbi atum aman apeng kave halaso along non anta Karbi Anglong Autonomous Council pen non anta thangnat keklemkledet. Netum ta Karbi ti go back pu nangpuri pu pubom tame non anta Karbi a-or ateng pen Karbi aphan kopisi kelang nai ma, Karbi akhei kopisi kar-i ma, Karbi akhei along non kopisi akenangsot nai ma, hala abang ke non anta klemkledet pusi alanglitum aphan jasemet abang ke pinremlo. Lapen anparta tame non labangso along abang ke itum non kedamtang tame, arnisi hejong tame Hamren along dolo, Vothatlangso along dolo, pini hejong atumi pen pini non arni kangsam porphai kethom along pen ladak Jirikindeng along abang pajut pon-ikpo. Lasi laso along abang ke jasemet ilitum kacheter. Kacheter lapen kachethan kechimum lapen isi cherok tok amei si labang kedo, itum monit do-o nai puta phaphe, monit dak nangcheto-o nai puta phaphe, athe nelitum abang labang ke isi rat pen kacheter. Athe non Karbi Anglong along labangso alongle aphan raiji raire ta Karbi si raiji. Labangso alongle ke Karbi si ahemphu, Karbi alongle, Karbi ahem rit, Karbi Anglong pudang nada bojo. Lasi labangso anglong aphan raiji raire ta Karbi atum si patir pinangpo apotsi the Karbi angbong, Karbi atum party song lapen dhorom pen kachethaklok pini ekhei komat ma, longle ahemphu komat ma, pini Karbi aman apeng Karbi arahi nang-ave tanglo. Lasi isi cherok tok amei kedo pen non kevangjilang non PGR VGR along tame klempo pu pulok High Power Committee puta lahai sengtap sengphru klemtap klemphru labangson laso okdai kapinchong pen keklemkleji loksi kethai lapen keklemkleji si non Karbi Anglong Autonomous Council kachari team Karbi Anglong atum akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso pen chenglok alangli ri sangho atum aphan halaso angdeng si theklong rong amethang party chepatherong, amethang jongjong chepatherong. Lasi non kevangjilang apor soluk sodak Karbi Anglong along isi prungset erset athe non Karbi Anglong atum along abang ke Karbi akhei along ke kapadusi lo isi akachesong. Longle alam ke helo isi akhei along te kethenei. Khei aman penglo, khei ajakong pini Karbi Anglong Autonomous Council pu, Autonomous Council ajakong kopilo kethenei, ajakong kopilo pune longle helo kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council ajakong si. Pini longle le ave tanglote hemprek ta hangji athai ta avelo, council ta ingniji athai ta avelo, akhei si rengji athai si avelo. Lasi longle alam ke isi kethenei lo lapen longle helo kacheraikom nai kenangsot nai pusi party song dhorom kali, jasemet inglong aso aphan chingki nang sitame kechengsi Karbi atum ning isipet pen donang pusi halabangso cherok tok amei nangkedo pen lapen anparta tame non nangkelejilang la Karbi Anglong atok ano jongsi chetang tanglo pulotangte Karbi kethur, Karbi kachesong, Karbi atum edon inut bar nangji lapen halaso arni ke jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi non lason pang kapangkre bom jongsi klemkledet pulotangte Karbi atum ke puta puta kevirlo apot halaso ahut abang ke Karbi Anglong along sodak isi akachesong doji. Lasi halaso akachesong ahut abang ke Karbi Anglong pen atok ano Karbi ta edon inut bar nangji pu halabangso cherok tok amei si pini dak Jirikindeng along ta doponlo. Halaso kachethan kemum kacharni lapen Karbi kachepathe kachinghon hala dak doponlo lapen laso along abang ke ilitum monit do-o nai pu kali, sitame monit ave pusitame ilitum along jasemet abang ke non dak prekjam asong along do, prekjam rachari asong along klem abangphu abangphi atum do, dak prekjam asong along lo charli asong pen chenglok pen ama hamphang asong along keklem atum do. Lasi laso along abang ke non lang nang pulotangte itum jada minta jongplot. Tangka maha pen chenglok rong rup pen mane han kejor atum mane auto kevek atum mane tomtom kevek atum mane Tata Mobile kevek atum mane hithi kulat han kachojor atum pen chenglok komane phokep pharo nangkepi lapuson ta penang do. Lapen anparta lang pen chenglok kecho kejun pen chenglok penang akerap ke isi khei kachinghon Karbi kachepathe kepathepo halabangso kachesong atomon kapajap ateng pen kachesong alamthe ateng pensi halaso kachinghon halabangso Karbi kachepathe abang ta theklonglo si halabang ke itum ning sampiklo, dak Jirikindeng arat atum aphan nelitum ahin pen chorolo laso abang ta. Lalo. Sir, non nanglitum penang an along along, nanglitum labangso aphuthak alam ke aphuthak penang an chesonglo seta non anta ardi angpipi ta nanglitum la next konatlo labangso alam ke aphuthak nanglitum next konatlo damsi. Laso abang ke non pini Jirikindeng dodetlo pule puthot Howraghat lapen center Den Arong pen chenglok Manja, Hanjanglangso pen chenglok prekjam lapu achatai along lapuson kachesong dopo. Lapen detlo pulotangte ahok lo tema laso abang ke PGR VGR ke lake amen chot. Anparta PGR VGR anparta Karbi Anglong along angkangpi along ke longle alam kisi plengsetlo. Pini PGR asonthot pini komane PGR ke helopik alamlo, longle medi patta chodong tame kacherai ke bang parok oso si cherai bor-idet. Pini Sarthe Phangcho longle dak ningkan ingkoi bak dopo kachesong, pini eviction klempo, klempo, klempo pu non anta eviction keklem chiang thek avelang, non na klemklelang lapuson si padai poilang. Pini Amarsing Tisso ke hai alangli ne ta Karbi tiho pu kechipubom therak chet nangji. Jongsi inut abang katherak amek si avedet ma pu meme, jongsi lampar nangnak sitame katherak amek si avedet ma pu nangnak. Pini arnisi hejong tame North East Karbi Live pen panel discussion along tame alangli klardak ningjelo. Ne 90 days aphi lo pulotangte eviction klempo pusi pu Sarthe Phangcho longle along sitame pini arni anta labangso Sarthe Phangcho longle along ma eviction keklemji angthek theklongle pen ne 90 days kali, 100 days anon kangke litanglo tame non anta labangso eviction keklem abang theklongle lang. Lasi amutpi abang ke PGR VGR along abang ke eviction chunche tik, Karbi haihe tik abang ke Karbi atum ke arjap thip anuttin ta ne Karbi, ne inut Karbi pu longle lapen khei aman peng lapen khei labangso avi along abang ke haladak abang ke itum party song cheti nangji pusi halaso pathe pensi chunche tik abang ke chesong thippo, sang longle athe lake padusilo Karbi atum kachesong. Athe pini Hemprek kejakong si kehang chot, kenangsot nai ke longle eman peng lapen ejakong si kenangji apotsi non puthot abang ke la angkangpi Karbi Anglong atok ano jongsi chetang tanglo pulote Karbi Anglong along prekjek prekjek sodak sodak avi aphik tong bu pone, apran tong kedam nang pone, kosong deng anong kedam nang pone sitame Karbi Anglong soluk sodak doji, tame halaso soluk sodak atomo nanglele aphrang, halaso nanglele aphrang abang ke Karbi Anglong lo cherok tok adu la atok ano abang ledampo, lapen aphi abang si prekjek kachesong abang dengponpo, lasi halaso akachesong along abang ke aphong aphong taram bomlo. Pini Team Karbi Anglong akehai Tuliram Ronghang pen chenglok, akehai Amarsing Tisso pen chenglok dak prekjam klem rapet do, do-an atum aphan tame jongsi halaso akachesong along jongsi kopine komane apran dam nangkok, komane avi aphik pen kopine jongsi soluk sodak dokok, kopine Karbi Anglong along tomon langno nangajap jongsi dokok pulotangte halaso adai ke taram bomlo, ningje bomlo, pini ta ningje lethotlo, Karbi Anglong Autonomous Council akehai Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso kehai pen chenglok Team Karbi Anglong atum si labangso adai ke che-en nangji. Mo komane atum pi apotlo nanglitum chesongdet ke pu nang pu longle, kopi apotlo nanglitum lason klemdet ke, pi apotlo nanglitum laso kengkam abang chejordet pu, hala abang ke nangningje abang ke hala ke nelitum arjuje, lapen nelitum ke kroida kroikre, kopima keklem nangji abang ke non pen itum taram bomlo, halaso nangklemkle pulote mo ke alanglitum alongsi adai ke dopo. Lalo.